"Man lam ya'rif qadran ni'ami salabaha min haitsu la ya'lamu." Soe mantong nyang han ék tahayati ukuran nikmat nyang ka na sajan teuh sang-sang hana sapeue sang-sang. Nikmat nyang ka na hana yum, nyan meunyoe nikmat nyang ka na hana taboh yum, salabaha min haitsu la ya'lam. Neucok pulang bak hana teujalok teuh. Ya. Hana peugah, nyoe meunyoe hana kayum, meunyoe ka hana galé lôn cok pulang, nyan ka dapreh nangko. Hana peugah-peugah, cok tu cok nyan. Ha, nyang ya dia kata nyoe nangko, meunyoe peugah meunan lah, leumo lôn, meunyoe lagèe nyoe, bulu keu lôn cok, ada siap-siap nangko ka. Nyoe hana teungoh tajak nangko. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baréh nyang ke-8 dari ateueh halaman 34. Rubbama waradatidh dhulmu alaika liyu'rifaka qadra ma manna, kan qadra ma minku, qadra ma manna bihi alaika. Sewaktu-waktu pakon teuma ladôm neubi seunang, ladôm susah, ladôm ateueh jroh, ladôm ateueh hana gét. Sapa tahu kadang-kadang teukalah sifeuet nyang hana gét ateueh geutanyoe. Sifeuet hana gét jatuh bak salah. Sifeuet hana gét jatuh kira-kira bak hana yum. Sifeuet hana gét jatuh daripada peue jatuh neucok bala. Sifeuet hana gét kira-kira memang terganggu dalam usaha. Kadang-kadang Allah Taala neubi atra nyan keu geutanyoe pakri, liyu'rifaka, supaya Allah neuneuk peurundi, neuneuk peurunoe, neuneuk peugah bak gata, peue neuneuk peugah, qadra ma manna bihi alaika. Nyak taturi ubena yum nikmat Allah nyang neujok bak geutanyoe nangko. Na meujan-jan teungoh na péng tuk neucok. Meujan-jan teungoh gét seuhat geuduek sakét. Meujan-jan teungoh lumpang meurumpok risiko nangko. Nyak tateumé ubena nikmat Allah nangko lah. Pajan tateumé nikmat Allah? Nikmat Allah bak sidroe ureuëng meunyoe gohlom gadôh hana yum nangko. Nyoe nangko. Hana yum mata nangko. Tapi bang lé sakét, ingat. Hana yum gigoe, bak uroe nyoe hana yum bu, ingat nangko. Ha. Jadi pakon neujok bala lé Tuhan, nyak taingat di na yum nikmat nangko. Ha. Geutanyoe teungoh na nikmat hana yum, kon jih nangko. Kon mantong meuhai listrik bayeue nangko. Mantong meuhai maté di sibuleuen nangko. Mantong bloe padi habéh minyeuk, padi ladeh liden, padi datuk murah jih nya, baru murah nangko. Ibaratkan pakri hana peue meuhai that bèk pakai nangko. Ha. Nyan dumpeue nikmat meunan nangko. Nikmat seunang meunan, nikmat kaya meunan, nikmat dumpeue nikmat meunan nangko, nikmat teuga nangko. Sama dengan jih, pakon Allah neupeugét keuadaan meutuka balek, meutuka balek. Meunyoe sabe neubi hana neucuba meusigoe pih, seakan-akan hana tateubiet ubena nikmat. Karena nikmat itu, harga nikmat bukan teungoh na nikmat. Teungoh na nikmat hana tateubiet ubena yum. Tetapi bena tateubiet yum na nikmat, antai ka hana lé. Hana peue-peue geutanyoe buet tacari u maté ma teunan, maté ni keudeh brok nama meunan ulôn. Antai ka hana lé gobnyan. Baru ho teujak na mawa keunan nangko. Oh, ka tinggai tu nangko. Baru ka hana peue-peue tadhot mak tadhot ayah nangko. Antai ka hana pat peugah na tunti, ka tinggai keu mak nangko. Baru ka hana yum nangko. Ya. Bu, di sisi Allah, soe gét ureuëng nyang meucobaan, nyang hana cobaan? Dua macam nangko. Soe macam di Allah Taala neuneuk peuék gét, neuneuk teupeu, neuneuk peudeuh gét, kon neuneuk teupeu gét, neuneuk peudeuh gét, dan neubi gét. Alèh neucuba deungon hana gét nangko. Antai neubi hana gét, hana lé gét, meunyoe nyan gét kana seunang nangko. Dek ka susah hana lé nangko. Pakri cit teungoh seunang lagèe nyan, antai susah na lagèe nyan. Ha, berarti sama dengan jih ureuëng rimong qada qadar Allah. Tapi meunyoe teungoh nyan, teungoh gét, teungoh seunang, teungoh seunang geutanyoe jroh, antai ka seunang sama dengan hana lé, ha, nyoe tanda jih kon. Atau seubalek. Sama macam gasien, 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 taat nangko. Ci dibi péng nangko. Apa gasien taat nangko? Hana péng nangko. Jak tajak u Medan, peubuet main-main, hana péng nangko. Jak malam nyoe tajak u dia duduk ni lewat baka, hana péng nangko. Uji giok dibi péng nangko. Hana bi péng nangko. Mereka hana péng, ina meuterus péng nyang sek le dai buleuen nangko. Mereka main iboh hana leupah nangko. Meuteumé ureuëng nyang ka di péng nangko. Di buleuen dua goe Medan keuneuk main nangko. Ha, waktu sama dengan hai lawan tenang bak nyoe payah bak gasien lom. Kan gureuti nangko. Nyoe gohlom na péng kan, paléng-paléng kan seuteungoh ngon gampông saya ni. Ban na péng. Uroe Minggu keudeh Medan nonton malam nyan ke? Nyan. Ha, ya, ya, ya. Kan jinoe ke? Ha, nyan guna. Teuma nyan nyentuh, nyan hana peue tanyoe bak Allah Taala nangko. Sama dengan jih, yoh na meunan, teuh hana meunan. Berarti sama dengan di sinyoe adalah ibubuet kon karena na dan dipiôh kon karena hana. Jadi sama. Lain that lagèe telepon. Rubbama waradadh dhulmu alaika liyu'rifaka qadra ma manna bihi alaika. Sewaktu-waktu Allah mencoba kamu dengan sifat yang hana senang, sifat zalim, sifat hana gèt, sifat susah, neujok lé Allah Taala keupeue? Liyu'rifa, a'rafa yu'rifu, neuneuk peuturi. Supaya di Allah neuneuk peuturi bak geutanyoe, peue atra neuneuk peuturi? Ma manna bihi, peue atra nyang ka neujok nikmat nangko. Artinya teungoh-teungoh ka gadôh, teungoh-teungoh ka abéh nangko, teungoh-teungoh ka hana lé. Neuneuk peuturi pakon, yoh na barokon hana yum, watèe ka hana barô teuingat keu lôn nangko. Teungoh teuga hana pike, watèe ka sakét barô na pike nangko. Meunyoe meunan, nyak teuteumé ubena nikmat sehat, maka sama dengan geubri sakét sigoe-goe lé Allah. Ubena nikmat seunang, geubri putôh péng sigoe-goe lé nangko. Nyak teuturi, nyoe keumeunoe di ureueng nyang hana péng barô jih nangko. Meunyoe han seakan-akan jih, tutoe kon tutoe ureueng nyang komunikasi nyang na nangko. Kon tutoe droe teuma nyan han teuh. Ha, meunyoe ureueng tuha kheun kon tutoe droe di jih nyan. Tutoe teupông jih. Tutoe péng, keunan ureueng tuha kheun ni. Nyan kon tutoe droe, tutoe péng nyan. Ha, man ban ka meuteumé gasien, nyan baru tutoe droe nangko. Ureueng kan kon tutoe droe nangko. Nyan teungoh geutanyoe na péng pih beututoe droe, beututoe péng nangko. Kan meuri tutoe droe tutoe péng, walaupun tutoe droe teumeunan. Ban na péng ka lambong that tutoe nangko. Hanya kon lé tutoe droe ka, ai teubiet tutoe péng teuma nangko. Walaupun sikap droe teumeunan, ban na péng ka laén lom sikap, sama dengan kon sikap droe ka sikap péng teuma nangko. Ha, sikap péng meunan sikap, peue-peue nyang sikap ka meuteumé rayeuk, dan sikap dengan sikap dasar nangko. Sikap dasar pakri ka tabuet-buet nyang ka na dilikot, yaitu dasar leumoh, dasar gasien, dasar bangai, sikap pilah, sikap bawaan biasa. Ha. Artinya, kon bék seunang, adak seunang sikap jih biasa, rendah. Adak rayeuk sikap jih adalah rendah. Pane na rayeuk duek rayeuk Nabi nangko? Di masa Nabi, hana rayeuk duek rayeuk Rasulullah nangko, tapi masa nangko. Ha, idanyoe bai keuneuk baru keuneuk rayeuk nan trilong. Ha, entah idanyoe nangko. Aktsarun nas la ya'rifuna qadran ni'am. Aktsarun nasi la ya'rifuna qadran ni'ami illa idza faqaduha, wa dzalika li ajli ghalbatil ghaflah 'alaihim hina wujudiha 'indahum. Kebanyakan manusia itu tidak mengenal lé mereka itu manusia akan nilai nikmat Allah watée. Padahai nikmat Tuhan seb le hana pre-pre seb jai, tetapi hana teutubé ubena yum nikmat Allah watée teuh. Maka apabila kebanyakan manusia hana teuturi ubena ukuran di na le nikmat Allah, baru teuturi illa idza faqaduha. Oh ka gadôh baru nangko. Yoh na beureukeun hana geupeu, teubeuet, hana meukri. Enteuk hana, adak meudeh. Ya, baru adak meudeh nangko. Nyan umum meunan, sikap pribadi meunan, teumasok nangko. Teumasok nangko. Mungkin geutanyoe nyang putéh-putéh ataupun teungku na teungku nyang geulam rumoh. Teumasok rumoh tangga nangko. Kureueng BO. Ha. Laén hana, hana jeuet ngui. Dia minta laén kan kureueng BO, kureueng dua O nangko. Mana nangko? Meunan cit di rumoh tangga, BO pun. Sapeue kureueng, dia minta laén peue-peue kureueng nangko. Ya. Nyoe beuseling na pengertian nangko. Bansim pihak kan satu pihak, dua pihak nyang na nangko. Ha, takali-kali lé, enteuk taminah bak saboh kureueng, meuteumé kira-kira nyang hana kureueng. Atau meuteumé ngon kureueng laén pih saboh cit, tapi soe patal kureueng nyan kureueng jih nangko. Ya, beutôi hana kali-kali. Nyoe meunyoe lagée nyoe, harumik dalam pergaulan, harumik dalam sikap masyarakat, dan harumik dalam rumah tangga nangko. BBE nangko nangko, BBE nangko. Beupah that nyoe pane ka Rasul nangko. Nyan baru meuteumé adalah sakinah mawaddah. Meunyoe hana peue jih nangko. Ha. Ya, teungku nyang ka lam rumoh teungku, nyang ka lam rumoh na silé teungku, ka lheueh dalami lé nyang ka lam rumoh teungku. Ha. Jadi sama dengan ini neupeugah lé teungku nyang bahwa aksarun nas, kebanyakan. Padub teuntèe antara nyang teuingat ngon hana, le that nyang hana teungku. Kebanyakan daripada manusia itu tidak mengenal mereka itu akan ukuran nikmat, terkecuali apabila mereka itu tidak ada lagi nikmat. Pakon teuma meunan? Wa dzalika li ajli ghalbatil ghaflah. Penyebab demikian karena terlalu lalai dan terlalu brat lalau ateueh jih. Pajan lalau that tuwoe? Inda hina wujudiha indahum. Bak watèe nyan na nikmat bak jih. Bak watèe na nikmat, hana teuingat keu nikmat. Itulah nyang teupeugah, meunyoe mantong igoe hana yum, maka antée hana igoe baru teuingat. Nyang mantong bata hana yum, antée ka han deuh lé baru galak teuh. Ha, kemudian qala Syirri Syuqti radhiyallahu an, "Man lam ya'rif qadran ni'ami salabaha min haitsu la ya'lam." Ha, gét that kata-kata nyan teungku. Neupeugah lé teungku, "Man lam ya'rif qadran ni'ami salabaha min haitsu la ya'lamu." Soe mantong nyang han ék teuhayati ukuran nikmat nyang ka na sajan teuh sang-sang hana sapeue sang-sang. Nikmat nyang ka na hana yum, nyan meunyoe nikmat nyang ka na hana taboh yum, salabaha min haitsu la ya'lam. Neucok pulang bak hana teujalok teuh. Ya. Hana peugah, nyoe meunyoe hana ka yum, meunyoe ka hana galé lôn cok pulang, nyan ka tapreh nangko. Hana peugah-peugah, cok, tup cok nyan. Ha. Ha, nyang ya, nyang ka tanyoe nangko, meunyoe peugah meunan lah, leumo lôn, meunyoe lagèe nyoe, beureukeu lôn cok, ka tayab-tayab nangko ka. Nyoe hana teungoh tajak nangko. Oh. Tatakot inilah. Ha, ureueng nyang neupeugah lé Syekh Sirri Syiqti, "Man lam ya'rif qadran ni'ami salabaha min haitsu la ya'lam." Nyang meuteumé-meuteumé meunoe nangko, nyang sikét-sikét kata-kata nyang tatuléh nangko. Tatuléh, tacok saboh buku kata-kata hikmah tatuléh nangko. Ha, meunyoe ureueng nyang na bakat teungoh-teungoh beuet, na bakat untuk jeuet keu pimpinan podium teungoh, nyoe kalimat-kalimat nyoe tatuléh nangko. Ha, tuléh kan? Jadi bahasa nyang santeng-santeng meurumpok asoe kitab nangko. Yum seb göt, tetapi kira-kira seb asoe jih yum mudah nangko. Singoh hai dah seutôt lé, na bak beuet jameun lé kitab pun na neueu, tinggai lé nangko. Eh? Ha. Nyoe nangko, nyoe nangko, mun hana lé masa beuet teuseurah nangko. Ha, pakon, tuan-tuan teh nangko, mantong tuan beuet lé seukon, ayat-ayat dan beuet abu dan nangko meuteumé, bintéh lôn saboh sidroe beuet nangko, saboh sidroe, saboh bilék nangko. Ipék kertas semen, bèk deuh teuingi u luwa nangko bintéh kan. Meunan tuléh nangko ya Quran. Hai anu, oh, inoe, inoe, inoe. Asai nyang hana roh bak keuh kan nangko. Jadi, teuék jeuet baca tu, mandum jeuet baca nangko. Nah. Hana teupat lé ni. Pat meuteumé dan seutôt kitab, hana seutôt putra, hana teumé lé kitab ni. Nyoe ka lheueh meuteumé ni. Dan seutôt, na sigoe buet tapi hana teupat lé ni. Nyoe dikucok catatan, tatuléh lam ulèe dua ni ko. Tuléh lam buku ni. Ada nyang tuléh dua, bèk tiep gak sapat, lé tuléh tiep dengan singoh pat rata long ni ko. Beugat saboh buku agenda keunan ni ko. Buku catatan ni ko. Ha, nyang keudua nyang penting, beugat buku catatan ni ko. Ha. Ha, pulang tajek nyan. Uroe nyoe khutubah kalon sikrek. Khutubah lusa kalon sikrek. Khutubah laén kalon sikrek. Main ka Ahmad Madu, Ahmad Madu sampai ni. Berkata Syekh Syiqti radhiyallahu an, "Man lam ya'rif qadran ni'am salabaha min haitsu la ya'lam." Berkata Fadil radhiyallahu an, "Alaikum bimudawamati syukri 'alan ni'am. Alaikum bimudawamati syukri 'alan ni'ami, faqalla ni'matin zalat an qaumin fa'adat ilaihim." Sip, sip licin lam, sip göt lam nangko. Sip göt licin nangko. Kemudian, kalau yang kedua, bunoe adalah kheun Sirri Syiqti. Hadis nyoe kon nangko. Ayat-ayat kon nangko. Tapi taci peugöt keureuja cobaan uji keubeunaran jih, 100 persen peue 90, 100 beutôi nangko. 100 beutôi nangko. Tapi kon hadis. Mana that watèe bagi ci mita beukon lagèe nyan sigoe. Ha, inilah nyang geukheun kata-kata mutiara. Ha, kemudian yang kedua, yang berkata nyoe adalah Fudil. Ha, soe Fudil radhiyallahu an, droe nyoe lah dalam kategori adalah bandua Sirri Syiqti, sahabat bali jih radhiyallahu an. Fudil juga sahabat dengan bukti jih radhiyallahu an. Takalon bak detail. Ilèe peugöt nan sallallahu, nyoe Nabi beutôi. Alèh peugah nan rahimahullah, nyoe kon sahabat nyoe. Ha, ban. Peue neukheun lé Fudail, "Alaikum bimudawamati syukri 'alan ni'am." Biasakan olehmu dan tetapkan olehmu dengan membiasakan syukur atas nikmat. Setiap nikmat yang datang harus taikuti dengan syukur. Troh nikmat syukur, apapun nikmat nyoe. Nah, ada kala nikmat harta, nikmat sehat, nikmat, nikmat, nikmat. Nyoe nikmat teukeudi santup nyoe, sadup nikmat nyoe. Apalagi nyang jeuet keu nikmat pokok nyoe. Nikmat pokok leubeh rayeuk, nikmat pokok roh keu Islam nyoe. Nyoe nikmat pokok nyoe. Ada nyan harta, nyoe kon nikmat nyang pokok, tapi dia nikmat. Sehat kon nikmat pokok, tapi dia nikmat. Islam nikmat pokok, meuhana jih lam neuraka, berarti nikmat pokok nyoe. Ha. Ubena nikmat beutingat teuh. Maka neupeugah lé syekh beliau, peue atra neukheun, yaitu, "Alaikum bimudawamati syukri 'alan ni'am." Lazimkan olehmu dengan memesakan, dengan mengabadikan, dengan menjaga selalu syukur atas segala nikmat. Pakon, faqalla ni'matin zalat an qaumin fa'adat ilaihim. Sama dengan jih faqalla dan faqul. Faqalla ni'matin, niet that nikmat nyoe. Nyang gadôh daripada sidroe ureueng, lheueh iwoe balok, iwoe basot. Nah, nyoe. Niet that nikmat lheueh gadôh iwoe basot. Pakri cit nyoe ka gadôh iplueng lagi. Soe nyoe? Nyoe nyang peututoe nyoe soe? Agama peututoe nyoe. Nyang maksud dengan nikmat nyoe, nikmat agama lé dikeue nyoe. Ha, beda dengan nikmat nyang kon agama. Ka idrop, ka use, ka peulaén singkat. Ha, 10 thon masa nyoe, dewa jeuet dang pemimpin lam nyoe. Karena nyang raja-raja nyoe ka idék dua, padina lé, dewa jeuet lam nyoe. Ha, bisa jadi, tapi niet that. Tapi nyang menyangkut dengan agama, qallat. Makna qallat rada-rada hana meuteumé nyoe. Ha? Oh, geutanyoe ureueng leubeh, meunyoe ka rhot, gohlom na meusidroe pih nyang ék lom nyoe. Dan ku berarti, manyang, bup rhot, hana lom riwayat ék. Pakri cit deh rhot, deh tinggai. Nyan apapun tapeudeh mesin, hai ék. Meunyoe pih ék, pih ék, pih ka rhot nyoe. Ék laén hana nyoe. Ha, nyang keudua nyoe. Ada neukheun lé beliau meunoe, tapeuriksa di lapangan kejadian, nyoe bit 100% beutôi nyoe. Kiban jaga meunan? Jaga bèk rhot tu sekarang. Hak syariat, meunyoe Allah neumeupeurhot, itu laén bab nyoe. Ka neubri peunghargaan lé Allah, jaga peunghargaan nyoe. Di peunghargaan nyang ka neubri hana tajaga, bup rhot. Nyoe lheueh rhot nyoe hana peue beudah nyoe. Ha, nyang tulisan nyan nyoe. Ha. Nyoe, nyan tapi nyan nikmat nyan bisa jadi ék nyoe. Bisa jadi ék, karena nyoe nikmat kon nikmat abadi, nyoe nikmat pura-pura keu nyoe. Ha? Alèh rugoe 20 thon, ukeue ék lam nyoe, bisa jadi nyoe. Bisa jadi nyoe. Ha, tapi meunyoe nyang menyangkut dengan agama, nyoe hai ék lé nyoe. Makna ék, meunyoe ék pih sidroe dua sagai nyoe. Ha. Kalimat nyang neutakal lé Teungku adalah, peue atra neukheun niet that nikmat nyang ka neupeugah lé Fudail, qalla ni'matin zalat, niet that nikmat nyang ka zalat, zalat, hireuk, zalat, sama dengan jih gadôh nyoe. Hilang. Pane hilang an qaumin nibak sidroe ureueng beurangkapeue. Nyoe kalimat an qaumin, peue teungku, peue meukat, peue ureueng sehat. Qaumin nyoe umum nyoe. Kata-kata isim nakirah. Hana peugah daripada nikmat teungku, nikmat ureueng kaya, nikmat ureueng sehat. Hana, siapa saja beurangkapeue mantong. Andai ka gadôh, niet that fa'adat ilaihim, iwoe basot hana. Nyang bak jih hai woe lé nyoe. Makna hai woe, hai woe lagèe semula. Meunyoe iwoe pih meunan mantong jih. Ha, hana gèt sama nyoe. Sudah dua. Nyan mantong itamong dalam tulisan nyang kira-kira payah taabadikan dalam satu tulisan, berkata Sirri Syiqti dan kata Fudail radhiyallahu an. Wa qala ba'dul ulama, "Idza kanatin ni'matu wasimatan, faj'alis syukru laha tamimah." Kemudian neupeugah lé kata-kata ureueng laén, berkatalah ba'dul ulama, sebagai ba'dul bulagha nyoe, bukan ba'dul ulama. Berkatalah ba'dul bulagha, makna bulagha ureueng tutoe sikrek, tutoe sikatô meuh. Asai geukheun hana kon teungku. Teutap lagèe nyan sabe. Asai neukheun tutoe nyan teutap jih ujông bandum beutôi Teungku. Hanya geukheun tutoe bulagha, tutoe ureueng nyang kira-kira makna bulagha kan ureueng balek Teungku. Balaghah kan nyan. Ahli bahasa Teungku. Berkatalah sebagian daripada ureueng bulagha, ureueng nyang ahli-ahli that dalam bahasa, "Idza kanatin ni'matu wasimatan, faj'ali syukru laha tamimah." Meunyoe keubeutulan apabila lah nikmat Allah Taala itu hihina hihitan, wasimah Teungku. Nama mantong Teungku. Rupa mantong, biet-biet gohlom na Teungku. Meunyoe nikmat-nikmat nyan mantong na hi, mantong bungong, di mana bahasa Aceh Teungku. Supaya bèk kira-kira nikmat nyan gadôh hai deungon muboh jih. Pakri cit, bungong nyan kana beujeuet keu boh Teungku. Meunyoe nikmat nyan gohlom pasti jeuet keu wujud mantong dalam pandangannya, faj'ali syukur laha tamimah, untuk menyempurnakan ikut serta dengan syukur. Na bungong sang keuneuk jeuet, syukur mantong. Ubé nyang ka meurumpok, syukur. Ubé nyang ka meuteumé tasyukur sama dengan tasyukur nyan, nyang ka meuteumé hana gadôh lé, nyang gohlom meuteumé troh. Karena memang meunan dalam manfaat syukur. Syukur adalah qaidul lil maujudi dan syukur saidul lil mafqudi, bukan ke? Meunan makna syukur Teungku. Syukur said, qaidul lil maujud, jeuet keu tukang ikat peue nyang kana. Di sampéng peue nyang kana jiikat, lalu nyang keudua saidun lil mafqud. Saidun kan sin Teungku, sad. Ha, saidun alat pemburu Teungku. Ha, jih jeuet keu alat jak buru barang nyang gohlom na Teungku. Muphom jak buru nyang gohlom na Teungku? Nyang kana hai minah lé, nyang gohlom na ihôi jih Teungku. Sama dengan peue makna jih, hana payah jak mita, troh droe Teungku. Ha. Nyan nikmat Allah nyang ka neubi nyang kana, watèe neujok peutimang nyan mantong, nyan hai gadôh lé, lalu nyang gohlom dayeuek nikmat pakri, tamah laju Teungku. Tamah laju. Itulah wala in syakartum la azidannakum Teungku. Makna la azidannakum, lôn tamah, peue tamah jih kira-kira jih pakri. Nyoe hana gadôh, meunyoe nyoe hana kiban tamah Teungku kan. Ia nyang kana yuk meutamah, pane meutamah keu basa Teungku. Ha? Jadi ia nyang kana hana yuk, iklam, iklam, iklam Teungku. Ha. Ini teukalon di posisi bandum abu nyang raya-raya nyan watèe woe phon jak seumeubeuet na ubé nan abu Teungku. Hana Teungku, baik Abu Kuta, baik Abu Tu, Abu, hana ubé nan Teungku. Tapi ho surau i pakon tu, pakai i Teungku. Pakon? Karena ya syukru, ya saidul lil mafqud, nyang gohlom troh, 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 troh Teungku. Ya. Mau bina troh, ya dengan sendirinya bina syukur Teungku. Bina troh, bina syukur. Syukur teh, nek troh Teungku. Ya, ya. Ha. Berkata nyang laén, bunoe kheun ba'dul bulagha, dan na ureueng laén kheun pakri lom Teungku, syukurun ni'ami ismatun minal hululil niqmah. Ha, ni bahasa nyang beda makna saboh Teungku. Syukurun ni'mati ismatun min hululin niqmah. Mensyukuri nikmat itu adalah merupakan pemeliharaan, merupakan adalah untuk pengawasan, memeliharakan adalah untuk tukang jaga. Peue jijaga? Min hululin niqmati, daripada jatuh bala. Nikmat, nikmat. Nikmah lawan nikmat Teungku. Kaf sagai meutuka Teungku. Ha, meunyoe tapinah kaf, teuntèe deungon in, nikmatin. Tapinah kaf, tapinah in, tapeuduek kaf, nikmatin Teungku. Jadi sama dengan jih, nikmat itulah puas, nikmah itulah susah. Nikmat senang, nikmah susah. Nikmat sehat, nikmah sakit, dan lawannya tu. Jadi meunyoe meunan, neupeugah lé Teungku, peue atra nyang dinyatakan nyang bahwa, nyang ka dinyatakan lé Teungku, syukrun ni'mati, ya, ujong jih pakri, syukur nikmat itu, keupeue dia syukur, nyak jeuet keu ismah min hululin nikmah. Bèk treun bala syukur nikmat. Meunyoe nan, meunyoe bala ka treun, pakon? Meuneulah sagai nyoe. Asai ka treun bala, tanda hana syukur. Meutubé-tubé bala, nyoe gohlom habéh laén ka troh, jih gohlom habéh laén ka troh, nyoe lawan hana piôh-piôh Teungku. Habéh banjir teuntông longsor, habéh longsor teuntông laén, habéh nyan hana piôh-piôh na pakri. Tanda jih bala nyan. Pakon? Karena jih Allah. Nyan agama peugah nyan. Jadi, hai teurimong Teungku, bukon bencana alam biasa Teungku. Nah, kana musim brat ujeuen, kana tanoh ka iguncang gumpa. Nyan mandum jih nyang deuh, nyang teupareksa pakon keu deungon Teungku, putôh rawai. Ha, baru tem. Cuma pakon keu jeuet halut, hai patéh, hai teurimong. Karena hana alat teurimong, lagèe geutanyoe lhong ngon senter bak bintéh, hana iduek luwa syan Teungku. Wa fi ma'na hadza qila. Alheuh nyan makna atra nyan na ureueng keunoe macam tu Teungku. Keu atra nyan, keu nyoe, na ureueng peugah sama dengan makna nyan. Innama ya'rifu qadaral ma'i, innama ya'rifu qadaral ma'i man buliya bil atsy. Innama ya'rifu qadral ma'i man buliya bil atsy. Ureueng barô ituri ubena yum iek bila ka grah Teungku. Ya? Man buliya bil atsy. Ka hana peue jieb, hana peue jieb. Dua neuk mantong. Alhamdulillah. Saboh peuet jeuet Teungku. Tapi meunyoe geura-geura geutanyoe dari pruet Teungku, kan di ié leubeh. Baru ainoe tajieb. Baru taboh. Ha, nyan adat geutanyoe Aceh Teungku, ha. Adat geutanyoe Aceh, dia meuseunang seunang meunan Teungku. Hana rhah babah ngon ié mon Teungku ureueng Aceh Teungku. Dan Teungku berarti Teungku. Rhah babah ngon ié limong keunan Teungku. Ha, habéh ikan boh jual Teungku. Yok-yok lagèe raya lheueh jieb peuduek biuk luwa Teungku. Aceh nyoe ke? Ha. Oh, daerah nyan pukon. Nyan tapeurati, Teungku peurati, Teungku. Ka musém keumeukoh, nyan kira-kira jih ié rhah jaroe, ié rhah minét, Teungku. Keumeukoh. Até ka hana sapeue na kira-kira pakri, Teungku. Meuié mamèh hana, Teungku. Ha. Ka na bacut, tantang hana empat dong. Ha, nyoe ka tapeugah lé kitab. Ubé ôk hana miseuk, enteuk tuléh, meudeumi lapangan teutap nyoe, Teungku. Ha. Innama ya'rifu qadral ma'i man buliya bil atasy. Nyang itubé bina yum ié adalah ureueng nyang teungoh deuk, nyang teungoh grah. Pat, kemudian, fil badiyati. Meunyoe gobnyan tinggai lam lungkiek gunong, tinggai lam blang, tinggai lam datang luwah. La ya'rifu man kana ala syati'il anharil jariyah. La ya'rifu man kana ala syati'il anhari jariyah. Hana ituri ubena yum ié meunyoe duek tinggai cit binéh krueng Teungku. Binéh krueng, ka habéh bak teuma, ruwah lom Teungku. Ka habéh bak teuma, ruwah lom Teungku. Nyan hana yum ié bak nyan Teungku. Ha? Lagèe hana yum ié kran Teungku keunan. Hana yum ié kran Teungku. Meunyoe ié ujeuen, meunyoe ié teuh bayeue. Buet. Jak u blang ngon ié langèt hana yum. Meunyoe jak u blang ngon ié masén, ka meuriyum. Ya, ya, ya. Jadi, sebenarnya itulah makna, meunyoe gohlom gadôh, tayum nikmat. Ka gadôh, umat adak meunan lom Teungku. Yoh mantong keu yo, rupanya na teumamok. Ka hana lé goe tinggai dak meudeh. Dak meunan sineuk mangat dak yoh Teungku. Ha, ka hana lé goe Teungku. Meunan keu ureueng Aceh kheun Teungku. Ingoh na igoe beu-o maju. Nyang hak pajoh kreueh bacut. Até ka hana igoe galak nyang kreueh Teungku keunan. Kiban takat nyang kreueh goe hana lé Teungku. Nyan tutoe ureueng Aceh tutoe meuhikmah keu Teungku. Yoh mantong na hak pito bak nyoe beu-o peugah. Até hana hak pito nyoe buet lôn keu ngeunan. Até ka imat lé goe. Imat nyoe hai bubuet Teungku. Ya, keu deungon na igoe beu-o keu Teungku. Pakon han geuatô, pakon han geupeugah, hantom geupeugah. Até teuma nyoe hai Teungku. Até imat lé goe galak tapeugah pakon han geupeugah Teungku. Nyang teubaca raya likot nyoe meunan Teungku. Ya, Teungku meunan Teungku. Bandum keu teugok, bandum keu. Madam ai nyoe hai teugok. Oh, hai teugok Teungku. Kemudian, la man kana ala syati'il anhar al-jariyah. Ka saboh kata-kata, kata-kata mutiara kheun. Na ureueng kheun lom Teungku. Riwayat nyang keudua na ureueng kheun, al-waladul 'aq al-musirru ala ta'bihi innama ya'rifu qadral ab yauma wafati abih. Neukheun siat Teungku, al-waladul aqi, al-waladul aqu, al-musirru ala ta'abbihi, innama ya'rifu qadral abi yauma wafati abihi. Sidroe aneuk nyang daruhaka, sidroe aneuk nyang bandel, sidroe aneuk nyang ceukang, nyang jipeuteutap droe di ateueh seulalu kira-kira han ék deungoe di ateueh geubi geuta'abib di ayah. Asai geubri peutunyok, hamé eu. Asai geubri peutunyok, hana deungoe. Asai geubri, hamé dikalon. Sidroe aneuk nyang kira-kira hana mé eu peue atra nyang geupeugah lé mak jih, peue atra nyang geupeugah lé yah jih, asai geupeugah cit lagèe sakét até teuh. Nyan aneuk nyan memang pajan miyuem, "Innama ya'rifu qadral abi," barô itubé ubena yum ma ubena yah jih, "yauma wafati abi," ka meuninggai barô. Beureukat mandum kon geupeujra lôn lé ayah, han bèk geu-eu. Óh ban meuninggai geuh, nyan barô dak mantong mak hana payah jak rumoh gob. Adak meunyoe geutanyoe ubé-bé geutanyoe beutroh keunan, man aneuk miet yah biasa nyan kon. Padub aneuk miet lakèe beumaté nyan keudeh nyan. Kana na ureueng jantung nyang ngieng bak ceuteuk nyan. Antai meuteumé iba bak khauri di buleuen puasa kana gurang nyan yatim meuseujid nyan. Na aneuk miet kheun, "Mana lé ayah deh dia." Nah, berdiri. Dak tanyoe hana ayah tu. Tanyoe pi mawa jih. Tinggai je keu geujok lé gob sikrek niko. Nah, miet that dah niko ya. Miet that dah. Wa qila, ni'amullah majhulah. Wa qila ni'amullahi, ni'matin ni'am jamak. Wa qila ni'amullahi majhulatun wa tu'rafu idza fuqidat. Dan na ureueng kheun pih lom, ni'amullah majhulah, nikmat Tuhan hana tubé yum niko. Ubena yum nikmat Tuhan hana tatudub. Pajan tatudub, wa tu'rafu, dikenalkan ubena yum nikmat, idza fuqidat, oh ka hana lé. Ban ka hana lé, oh ka meuri riyeuk. Ka hana lé, ka meuri gét niko. Ka hana lé, ka meuri nyoe niko. Beureukat tasangkon, tasangkon, tasangkon niko. Kemudian, apabila lagèe nyoe, wa min du'ai ba'dis salihin, seiring dengan lagèe nyan, maka sama dengan nyan adalah sikap nyang kureueng gét. Sikap nyang gét pakri beutaturi nikmat Allah Taala ubena yum mantong nikmat, bèk barô taturi na nikmat teuh hana lé, na sebagian daripada doa-doa ureueng nyang ka saleh-saleh geupeugét lam doa, "Allahumma arifni ni'mataka bidawamiha, wa la ta'rifha lana bizawaliha." Nyan tatuléh nyan jeuet keu biasa doa lam seumayang. Di antara doa ureueng nyang saleh geukheun, "Allahumma arifna ni'mataka bidawamiha." Ya Tuhanku, neupeuturi bak lôn nikmat Droe teungoh na. Teungoh na nikmat beu lôn turi, ya Tuhanku, neubi sifeuet nyan keu lôn beu lôn turi nikmat teungoh na. "Wa la ta'rifha lana bizawaliha." Bèk neupeuturi nikmat teungoh hana lé. Ban ka hana lé, bèk watèe nyan barô neupeuturi. Teungoh na neupeuturi. Keupeue? Teungoh na nikmat beu neupeuturi, ujong roh teusyukur. Meunyoe teuh hana lé na nikmat barô neupeuturi, kiban peugah syukur barang hana lé nyan. Ha, nyan doa, doa dalam seumayang nyan. Qultu wa li ajli ghalabatil jahli bin ni'am illa indal faqd. Qultu wa li ajli ghalabatil jahli bin ni'ami illa indal faqdi, illa indal faqdi wa tadyi'i syukr kabeh. Kemudian neukheun lé Teungku. Ha, droeneuh nyoe neukheun diklik tutoe. Wa li ajli ghalabatil jahli bin ni'ami. Wa li ajli ghalabatil jahli bin ni'ami illa indal faqdi. Berhubung karena brat that bangai deungon nikmat hana taturi, teukecuali barô taturi watèe ka hana lé. Watèe ka hana lé barô taturi, lagèe kheun annasu niyamun. Ureueng teungeut, pajan jaga idza matu intabahu, balek nyan. Ureueng bandum teungeut, pajan jaga maté nyan. Maka aneh nyan. Teungoh na teungeut, watèe maté barô udép, barô jaga nyan. Ci boh makna nyan. Makna lagèe lahé ci boh nyan. Kiban peugah annasu niyamun, ureueng teungeut, man bri éh sabe teungoh ijak teungeut kira nyan. Pajan ci jaga, idza matu intabahu, ka maté ka jaga. Peue makna neupeugah lé Teungku peugah tasawuf? Tahôi na ideungoe han Teungku. Ha, tapeugoe na leungoe hana, tana teungeut Teungku. Duek nan hana jaga. Oh matu intabahu, ban maté ka jaga, ka jaga. Beu sakét, sakét lagoe. Beu susah, susah lagoe. Nyan barô jaga Teungku. Barô tathèe sakét, susah, payah Teungku. Ha, itulah makna nyang neupeugah lé Teungku dalam hadis Nabi, "Annasu niyamun idza matu intabahu." Kemudian inilah makna nyang ka nyatakan Teungku apabila ka hana lé daripada sebagian geutanyoe barô teugadôh, barô teuingat Teungku. Lilôn neukheun ghalabatul jahli bin ni'am illa indal faqdi wa tadyi'u syukri 'alaiha minal 'abdi. Amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin nadri ila man huwa asfal minna li'alla dari ni'matallah alaina wa sa'id min wa'di bi ghairihi. Ulang. Ulang. Wa tadyi'u syukri 'alaiha minal abdi. Wa tadyi'u syukri 'alaiha minal abdi, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin nadhri ila man huwa asfala minna. Kemudian mensia-siakan syukur di ateuehnya nikmat daripada hamba, itu kebanyakan manusia niko. Apabila kebanyakan manusia hana yum nikmat daripada bak geutanyoe, itu memang lumrah, maka bak watée nyan neupeurintah akan kamoe oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya teungoh na beu-ék deuh ta-eu, bék enteuk hana barô deuh. Toh cara, ya Rasulullah? Nyang biasa teungoh na nikmat hana deuh, enteuk ka hana lé barô leumah. Toh cara beudeuh teungoh na? Neupeugah cara Nabi, "Bin nadhri ila man huwa asfala minna." Ha, tangieng ureuëng miyueb tanyoe nyoe. Peue nyoe? Alah, 50 uroe péng, peue hi. Na nyang semacam meulimong hana tu. Kana na? Meulimong hana. Alhamdulillah, dong dan 50. 2 thon sagai seunang, lé nyang ka neujok pulang. Alhamdulillah, dong laén siuroe hana niko. Beuleumah niko. Walaupun até gadôh nikmat 2 thon barô na ka neujok pulang, na ureuëng laén kheun, rasa niko. Maka mangat geujaweueb, ilôn na lôn rasa 2 thon, dan meuthon dan rasa niko. Maka saya jaweueb nyan niko. Ha, jadi salah satu daripada jalan bék tuwoe nikmat teungoh na, maka geukheun teuk lam nikmat geuyue ngieng ureuëng di miyueb. Nikmat donya niko, nyang kon ibadat, geuyue ngieng di ureuëng miyueb. Nyoe nan seunang lôn. Seunang lôn keupeue? Kon nyak bri kira-kira sifat keangkuhan bak geutanyoe. Seunang lôn nyak teusyukur nikmat. Sedangkan dalam bentuk ibadah dan taat, geuyue ngieng keu ureuëng nyang ateueh. Geuyue ngieng keu ureuëng nyang ateueh. Di ureuëng jih sapeue tan dumpeue pulan-pulan, tapi ék geuibadat. Idong yue leungkap dumpeue na peugah ék. Gak ureuëng jih berarti niko. Jih kon ureuëng beuet, tapi lagée nyan teupeulahara. Tapi lôn ureuëng beuet, pakon geunyok kuto niko. Ya. Geutanyoe ka ureuëng beuet, tapi tutoe seupan niko. Geutanyoe ubé raya beuet, pakon tutoe hana mangat meunan. Ék leumah, ha, nyoe lah agama na ureuëng ngieng niko. Jadi salah satu daripada jalan barô teuingat, alhamdulillah, untông na donya ilôn. Alhamdulillah, untông na ubé noe ilôn. Alhamdulillah, untông rezeki. Nyan sama dengan ka tateumeung syukur nikmat teungoh na. Kemudian pakon keu jeuet bék tangieng keupada ureuëng di ateueh, tangieng keupada ureuëng miyueb, li alla nazdariya ni'matallah alaina, supaya jangan kira-kira jih nazdari, li alla nazdariya, supaya bék sia-sia, bék gadôh, bék hana yum nikmat Allah di ateueh tanyoe. Wa sa'idu min wa'di bi ghairih, wa sa'idu min wa'di bi ghairihi, dan adalah tateumeung-cok keubajikan lé geutanyoe daripada jibi peulajaran deungon ureuëng laén, adalah ban tangieng bak gob, oh, bak lôn na, ka jeuet peulajaran. Ban takalon bak gob, leubeh bak lôn ka, alhamdulillah na. Nah. Berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada barang yang diriwayatkan daripadanya Nabi oleh Abi Hurairah radhiyallahu an, "Unzuru ila man huwa asfala minkum, wa la tanzuru ila man huwa fawqakum, wa huwa ajdar alla tazdaru ni'matallah alaikum." Seiring dengan putra nyang ka lheueh na dalam banyak kitab nyoe, juga na riwayat nyang diriwayatkan oleh Imam Abi Hurairah radhiyallahu an, neupeugah lé Imam Hurairah, neupeugah lé Rasulullah, "Unzuru ila man huwa asfala minkum." Droeneuh nyoe neungieng ureuëng nyang miyueb droeneuh. Nyoe khusus jih bak nikmat, nikmat nyan niko. "Wa la tanzuru ila man huwa fawqakum." Bék ngieng keu ureuëng di ateueh. Gobnyan 200 uroe péng, ilôn keu 20 hana nyoe. Bék ngieng keunan niko. Pakri cit, di nyoe 20 sagai, di ureuëng laén 10 hana niko, ngieng keudeh niko. Sama dengan inilah baru geutanyoe 20 nyoe na yum, dan demikian pula ureuëng nyang 200 nyan juga na yum, ilôn 200 na yum, tapi di ureuëng laén kadang miyueb. Tapi meunyoe tangieng di ureuëng laén kira-kira 2 juta, nyoe 200 pakri, ho roh péng nyoe. Harôh usaha. Inilah di antara sifeuet nyoe, alah péng 2000 na pun tu. Teungoh na ôn 10 ribèe. Manyang na teucat ôn ribèe niku, ôn dua na yum niku, eh? Nyoe na niku, teuka na lé niku. Nyoe niku, nyoe teungoh na, bah na keudeh niku. Até ka hana lé. Meunyoe celeng nyang tapeugöt péng gring, nyan deh taproh nyan niku. Sibidang tabari na teusesuai nyoe niku. Ka na 1000, ka na 10 ribèe niku. Baru na yum. Ini nikmat Allah nyang lagèe nyan. Fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'matallah alaikum. Nyan meunyoe meunan kira-kira, gata nyan ka teumasok ureuëng nyang memang cukup deungon keuhati-hatian bahwa gata hana tapeumeureuh nikmat Allah nyang ateueh nama gata. Dan diriwayatkan pula daripadanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Hurairah annahu qal. Abu Hurairah juga neupeugah Rasulullah pernah bersabda, "Idza nadhara ahadukum ila man fuddila alaihi fil mali wal khalqi, falyanzur ila man huwa asfala minhu mimman fuddila alaihi." Kemudian Nabi neupeugah, "Idza nadhara ahadukum ila man fuddila alaihi fil mal wal khalqi, falyanzur ila man huwa asfala minhu mimman fuddila alaihi." Apabila geutanyoe takalon keupada salah sidroe daripada ngon dan syedara teuh, ho tangieng ila man fuddila alaihi, leubeh, ipat ka leubeh, ipat leubeh. Pat sidroe ureuëng tatangieng meuri leubeh, fil mali, nyang peurtama leubeh gobnyan bak harta, wal khalqi, leubeh gét rupa gobnyan ngon lôn. Nyan meunyoe tangieng ateueh gob leubeh gét gobnyan, leubeh, leubeh, leubeh ureuëng jih. Pakri ban tapeugét, falyanzur ila man huwa asfala minhu. Maka tangieng teuk keupada ureuëng nyang miyueb daripada gata, mimman fuddila alaihi Teungku. Ngon ureuëng jih ngon miyueb man Teungku. Meunyoe tangieng keu ubit that lôn, hana yum. Meunyoe tangieng keudeh, hana gét sagai rupa lôn, hana yum. Meunyoe tangieng semacam tu yum, ka rezeki ka jeuet lôn keu ureuëng kaya nyoe. Meunyoe tangieng pakri, ka jeuet lôn keu ureuëng gét. Pajan hana gét geutanyoe, meunyoe meusapat ngon ureuëng hana gét, ngon ureuëng gét. Meunyoe meusapat ngon ureuëng nyang hana gét bak geutanyoe Teungku. Kan bri geutanyoe, nyan dumpeue meunan Teungku, kon meucen nyan mantong. Pat bri ubit, meusapat ngon Abu Rayeuk, meunyoe meusapat ngon ubit lom. Aja geutanyoe keu Abu Rayeuk keunan. Nyan kan. Jadi, nyan pakri. Meunyoe ingin beurayeuk, ya. Meunyoe ingin keu rayeuk Teungku, bèk taduek sijaroe rayeuk Teungku. Minta gampông tadi ubit Teungku. Nyan teuh keunan, ka na yum geutanyoe Teungku. Tetapi pakri cit, lam satu laén taduek sijaroe rayeuk. Pakon? Karena saboh saat geutanyoe juga akan gantoe ureuëng rayeuk. Nyan keusaga hai damé Teungku. Hana meunjadi rayeuk geutanyoe sabe na geuhnyan Teungku. Padahai rayeuk itu kon abadi, berarti rayeuk nyan temporer ke? Silih berganti Teungku. Jadi, na miyueb Teungku. Rayeuk biasa bih, rayeuk biasa bih, rayeuk biasa bih ni. Nah. Berkata Syekh Abu Hamid radhiyallahu an, neukheun lé beliau, "Wa kana ba'dus sufiyah," adalah sebagian daripada ureuëng-ureuëng nyang ahli sufi, "waqafa ala nafsihi kulla yaumin ay yahdura daral marda." Sebagian daripada ureuëng nyang jroh-jroh jameun, na droeneuh nyan membiasakan di ateueh jiwa gobnyan geupeuteutap jeuet keu sifeuet geuh, kulla yaumin, tiep uroe Teungku. Uroe nyoe singoh ubit tiep uroe. Peue ta geupeugét keu tiep uroe geupeugét keu wirid, ay yahdura daral marda. Pat nyang na rumoh ureuëng sakét jak. Uroe nyoe rumoh sakét jak keunan. Singoh jak keudeh, singoh jak keudeh. Asai tiep uroe jak peunisa pat na ureuëng sakét Teungku. Geujak mantong Teungku. Alhamdulillah, sehat lôn. Jak keudeh sakét, alhamdulillah, sehat lôn. Jak keudeh, alhamdulillah, sehat lôn. Teudeungoe tiep uroe ureuëng sakét, teudeungoe Teungku. Bèk sakét, rumoh sakét Teungku. Geutanyoe sehat Teungku. Jak bak ureuëng nyang hana aneuk mata sining, alhamdulillah. Lôn meudoa nyan Teungku. Lusa teujak bak ureuëng laén nyang kira-kira hana lé goe, alhamdulillah, watèe goe lôn. Nyan dua hana payah teujak bila datang gampông Teungku. Ha, nyan ban mantong Teungku. Ha, jadi di ureuëng nyoe geupeugét keu wirid, keupeue geupeugét wirid Teungku? Kan ngon jak bileueng padit droe ureuëng nyang kureueng bak gobnyan Teungku. Nyak na yum nikmat Tuhan bak geutanyoe Teungku. Ha. Oh, ka lheueh geupeugét lagèe nyan pakri, wa yusyahiduhum, wa yusyadidu ila, apa nan, alalahum wa mihnahum. Maka untuk geukalon teuk peue geukheun. Nyang peurtama, fa yusyahiduhum, ka geukalon ureuëng, wa yusyahidu alalahum, ka geukalon sakét. Ureuëng ka takalon sakét, wa mihanahum, ka geukalon peunderitaan ureuëng nyan. Alheuh nyan, wa yahduru habsa sultan. Kon geujak bak ureuëng sakét mantong, geujak peuriksa, geujak ngieng bak ureuëng-ureuëng nyang ka geudrop lé raja Teungku. Jak lam peunjara, geujak ngieng ureuëng ikat jaroe, geujak ngieng. Jadi, geujak bak sambo mantong nyan Teungku. Ha. Nyan tiep kali atra sambo tangieng Teungku. Keupeue tangieng, antea tangieng, fa yusyahidu arbabal jinayat. Hana diteukalon pintoe-pintoe keunong jra pakon. Soe rayeuk jawatan geutanyoe peungaroh ngon jih, nyan beu rayeuk teukeunong-keunong, nyan hana sapeue na pih. Bèk lom keunong Teungku. Meunan ilôn hana teuingat. Jadi sama dengan jih babah ureuëng nyang keunong jra pih angén nyang tipu. Alhamdulillah, ilôn hana keunong jra. Makna ilôn hana keunong jra pakri? Ilôn bék na buet lagée nyan takot lôn keunong jra niko. Kemudian wa mihanihim, dan juga di akalan juga peue atra pintoe-pintoe jinayat dan pintoe cobaan. Pat fit ta'arrudi, pada nyang ka teujadi ateueh nyan keupeue deungon peugah li iqamatil uqubat, untuk kira-kira mendirikan, menjatuhkan hukuman pedit. Kemudian di dua peue, wa yahdurul maqabira, dan tiep uroe geujak bak kubu niko, bak akalan kubu ureuëng meuninggai, ureuëng meuninggai geujak, fa yusyahidu ashabal azai wa ta'assufihim ala ma la yanfa'u ma'a istighalil mauta bima hum fihi. Kemudian geujak bak kubu, geujak buku rata kubu geujak akan ashabal azai wa ta'assufihim ala ma la yanfa'. Jak kalon tu ureuëng-ureuëng nyang meugah niko. Nyoe kubu Panglima Pulen, nyoe kubu laén, nyoe ureuëng rayeuk jih. Kemudian peue atra bandum-bandum la yanfa'u, mandum hana manfaat. Pakon? Karena gobnyan adalah istighal, peue atra nyang ka neupeugadôh, peue atra nyang ka neujok lé kepada ureuëng tersebut, yaitu istighalil maut, lalée ngon maté, hana maté, bima hum fihi. Tapi enteuk ujong pakri, iteumé cit lé meuninggai. Wa kana ya'udu ila baitihi, alheuh nyan tadi geujak padum po, woe dari rumoh keuh. Ureuëng sakét, ya ureuëng maté, ya ureuëng gasien, ya ureuëng rumoh, geujak mandum, ya ureuëng penjara. Alheuh ya woe rumoh niko, enteuk woe rumoh pakri, wa yashtaghilu bisyukri. Ya, nyang beudé niko. Woe rumoh jak syukur tu kawan dah, jak pujoe Tuhan. Pakon woe rumoh jak pujoe Tuhan niko nyang sidroe tu? Bisyukri, dinalé woe rumoh jak syukur, tulan dahar. Hana piôh-piôh ban seumayang malam, seumayang uroe, jak ibadat kepada Allah Taala. Keupeue? Ala ni'amillahi alaihi fi takhlisihi min tilkal balaya. Alhamdulillah, ureuëng laén lam penjara, ilôn hana rôh. Alhamdulillah, ureuëng laén ka himeueng lam kubu ka lagée nyan, ilôn hana keunong lom. Alhamdulillah, ureuëng laén hana pri-pri, ilôn hana keunong lom niko. Ha, nyoe mantong meukait deungon atra likot. Nyoe geukheun salah satu daripada jalan taturi nikmat teungoh na. Nah, peureulée tateumeung nikmat teungoh na, ha, tajak. Ada di tangieng beucuma keusimpulan. Geutanyoe tajak tangieng, teutapi juga ka meuteumé keusimpulan niko. Tapi meuteumé keucelaan bagi droe teuh. Alheuh tajak, beuon meuteuduk rumoh, muboh lagée. Leumah, ada pun na, nyan na, muka maséng ngon gulée, pu tajak keu koi, meuleuh meunan péng keu pu ka bupai ngon. Leumah nyan ngon. Bék nyan leumah, jak, jak ju niko. Alhamdulillah. Nyoe duek mampu geutem khauri niko. Alhamdulillah, nyoe duek mampu geutem undang ureuëng laén. Nyoe ilôn duek na mampu padum goe na lôn peugah niko. Ya ka leumah. Bijéh leumah niko. Ha. Ha. Kajian nan nyoe, lah ya. Sit gét kitab nyoe atau keu geutanyoe niko. Cuma ék tamé ha ék ni. Tapi geutanyoe adalah kitab tolok ukur jiwa tu, tu tenang mé niko.